Ki te rohe o Ngāti Kahungunu, koinei te rā tuatahi o te whakataetae hahau pōro Māori o te motu. I whai ake mātou i te wāhanga ki ngā pakeke, i te papa tākaro o Waiōhiki i te rā nei. He tau hou, he whāinga hou e kawe nei e te iwi hahau pōro Māori o te motu. Kāre pēnei i tērā o ngā tau i Ōtautahi rā, e torutoru noho mātou i tae atu. Engari i tēnei tau, hei ka kore ariki ko tae, ko tata tonu i te 400. He rā tēnei e kitea ai kei hea tēnā me tēnā i waenga i te reanga o ngā pakeke. Kei te hawa kotiti haere, kei te tau haere i roto i ngā rākau, ērā momo haeretanga. Engari, i runga i te papa, i te, roto i te poere, e, pārekareka. Kāre noa, kāre, tiro noa au ki te poere rā, heke ana te puoro. Kua eke te tauwhāinga nei ki tōna tau 73, ā, he take anō kua whakahokia mai ki tēnei papa ki Waiohiki. Ko tēnei kē te papa tākaro, te tīmatanga o tēnei tākaro i waenganui i te whānau Tāreha. Nā Kapi Tāreha, koia te tangata i tīmata tēnei momo tākaro i waenganui i a mātou, i a tātou te iwi Māori. E toru ngā rā e toe ana mō tēnei hunga mātāpūputu kia kite ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Irina Smith, Te Karere.